kugqityezelwa uklinwa kuyagodukwa ngoku, iphumile inkonzo. Nabo Rita bathatha ii-pictures, inkonzo iphumile, wonke umntu ujabulile. It's time ukuthi kuyagodukwa ngoku. This is a Sunday service ebaseKruifontein, Kraaifontein eBloekombos. So wonke ke ngoku umntu uyagoduka, abanye bayafota njengalo mfana uNgqukuva ohlala kwaMongqo naye uyafota. Yebo naba nabantwana bayafota, bonwabile bayadlala. Nanku umdilili, it's time to go home now, it's time to go home now. Nangu noba uMbatha, naba bantu ke ngoku kuthathwa i-system ibuyiselwe emotweni, ifakwe emotweni. Wonke umntu ngoku ulungiselela ugoduka.